Haino hai khapang takhuk tei bukhuk song, phai sokphaikha Khowai hangkorni bising kwlaijak Pholoka kami, Riyang, takhuk Riyang buru rokni. O kami o chwng tak phai tongo, lama kwrwi, chwng pherang kwrwi, tai twi kwrwi. Aboni no chwng khwna horwi haino hai tini Kok Tripura o je Riyang Pholoka, takhuk buru dophani o kami o chwng phai sokphai phikha. Norokno chaya sak mangpili phunuk tongnai. Tamo khe kwbangma bisi romwino borok oro kaming khaui tongmani eba kwbangma jora romwino oro borok dabi daya je manthai soktaino sanwi tongmani. Phiyaba tini bongni o kwpalni je o kothoma je o birimanrok swlaijak yangwi tongo. Tabukbo o lamarok tabuk borokno jai khlai sorkar hapang swnambwi riya. Norokno kwbang kwbang jora romwi no mo hai kheno chwng Kok Tripura ni bisingtwi joto amchai rogo no chwng phunugwi tongo. Phiyaba kaisa kaisa thai rogo mo hai lama hamya, twi kwrwi, chwng pherang kwrwi o jwngjal rokno onek khe jaga jaga kami amchaio no supungwi rijago o manthai soktai rok. Phiyaba oro tamungwi supungjak ya. Phaidi o supungjak ya ni twi nai chwng tini Kok Tripura ni wngwi phaikha o Pholoka kami o. Chwng tabuk takhuk buru dophani takhuk bukhuk song bai chwng bongni o jagani tamo tamo jwngjal o. Bongni twi khomani lama naidi, bo bahai kuchuk khai swnamjak. O twi khokma jagani rokno chwng tak norokno twrwk twrwk mangpili phunuknai. Nai tongdi, o Pholoka kamini takhuk buru dophani takhuk bukhuk song bo bahai khe twi nwng tongjak. Bongni tamo jwngjal tong, bongni tamo sorkarni thani, hapangni thani borokni tamo manthai tong. O manthai tongwi tamung o manthaini bongni sep sap rok rijak ya wng, tamoni bagwi abo hai wng chwng phaidi nailainai o mangpili no. Naidi, borok te twi nungjago, bo bai khe twi nung tongjak naidi. Naidi. Oroni je Pholoka kamini Khowai hangkorni bising kwlaijak Pholoka kami, Riyang dophani takhuk bukhuk song je twi nung tongjak naidi, bono twi rok. Noni mo tamo twi de? Biyang ni tumai? Bwthak gra di. Nor bai khe kok salai gra na. Noni mo twi phunuk le kaham de twi? O. Boroni no? Hakchal de nong no twi namani? Busuk sal? Hakchal ma se ya. O. Norok mo twi khe nungo na? O. Sagra de kisa, bwthaka de. Norok bo bahai khe twi nung saga de. Ma bana tam kheno ma khokna bati rok bai ma khogo. O. Twi kwrwi. Norok mo hai khe ma tongo. Mo hai khe nungwi ma tongmani le busuk baluk kha. Baluk ha tau de. O. Mo teng mani 35 bosor wngkha. 35 wngkha mo. Chwng se langta langta khe tuku tuku aphuru tini mo basa tei wngjak. Mo ta o yang tei mo khaya do. O bising tei se kisa kisa kera choroma hai choroma. Sakani phai hwnkhe sakani khe waisa bai kuchuk tei lai thana. Yang. Nini mung tamo wngkha? Kesorom Riyang. Oh, nang mo tam para? Pholoka. Hwnkhe norok mo hai khe twi nungwi ma tongmani, bobo hai bwswk baluk kha na norok je sorkar thango phaio wngwi tongbo norok no rina rok hwnwi kok je ri kwlango, abo hai rok nokni jwngjal rok tamo o yakhakjak ya norok tak sabono sanai nokni twi rok kaham ma nungnani eba nokno oro chwng pherang current abo mannani tai eba lama kaham himnani abo hai rok norok tabuk sabono koinani muchung. Akhwng je rinai no ma koinai chwngna. Hwnkhe norok mo hai khe twi nung ma tongmani le bwswk rok baluk khna, bisi bwswk kakha? Bosi tham brwi ba baluk kha. Ba thanai ba. Oh. Je chwrai phosni. Kwrwi mai se. Chwng para khungsa phano waisa waisa le ma salaio. Nwng sadi thalai mane. Nwng nini khe bola mwnai. Ani iko. Atiken suknar de phan kwtal sukmane. Muna jat do, tab thang de. Gana phan thang nai di mo bwsa. U mo tor nungmani. Mo o tor, u mo yang ni hatai lai kin tor khaijago. Yang ni ba yang ni. Mo.